Уе зӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гукаты Ирина мӕ цыбырӕй нӕ равдысты. 12 000 адӕймаджы Цӕгат Кавказы кусынц ӕнӕмбӕлгӕ фӕллойадон бадзырдтӕй. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ нысангонд ӕрцыдысты афӕдзы фыццаг кварталы. Уый ӕвзӕрырдӕм ахады паддзахадон къазнайыл. Уавӕрыл бакусын бабар кодта Юрий Чайка сӕрмагонд ӕмбырды. Фӕсарӕйнаг продукци бынӕттонӕй баивын у нӕ бӕстӕйы кондады сӕйрагдӕр хӕс. Хицауад ӕмӕ уыимӕ ныртӕккӕ уӕлдай тынгдӕр сиды. Уый фӕдыл кусынц алыхуызон программӕтыл дӕр. Сӕ иуы тыххӕй уын радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг базонынӕн иттӕг хорз уавӕртӕ сабитӕн фадат ис куыд баулӕфынӕн, афтӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн дӕр. Йӕ куыст райдыдта дзӕбӕхгӕнӕн центр Хӕххон уӕлдӕф. Фынддӕсӕм июньмӕ уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы рацарӕзт кӕронмӕ фӕуыдзӕн, уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы премьер-министр Михаил Мишустин. Сомихы хицауады сӕрдар Никол Пашинянимӕ фембӕлды рӕстӕг. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ уадзӕн пункт кусдзӕн 39 тӕлмы. Уыдонӕй 15 уыдзысты уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн. Кӕд рацарӕзты размӕ бонмӕ дыууӕрдӕм уагътой 1200 уӕзласӕн машинӕйы, уӕд ныр та хъуамӕ 1500 уой. Сергей Меняйло Мелитополы фембӕлд Запорожьейы областы губернаторы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Евгений Балицкиимӕ. Цӕгат Ирыстон ӕххуыс кӕндзӕн Уӕрӕсейы ног регионӕн. Уыимӕ ма йӕ цӕст дардзӕн Черниговы районмӕ. Ныридӕгӕн бафыстой бадзырд дӕр. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы Аразджытӕ бакусдзысты сметӕтыл социалон нысаниуӕгимӕ объекты цалцӕгӕн. Запорожьейы областмӕ арӕзт уыдзысты ӕмӕ бынаты ӕппынӕдзух кусдзысты дохтырты къорд. Хъӕутӕм дон ласынӕн ма республикӕ арвитдзӕн сӕрмагонд хӕдтулгӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕххуысӕй ма цалцӕггонд ӕрцӕудзысты скъолатӕй иуы сӕр ӕмӕ скъолаты хӕрӕндӕттӕ. Запорожьейы сабитӕн фадат уыдзӕн республикӕйы лагерьты баулӕфынӕн. Районы ма сцалцӕг кӕндзысты аргъуан дӕр. Уый у федералон хъӕппӕрис. Алы уӕрӕсейаг регион дӕр хъуамӕ йӕхимӕ райса хӕс Запорожьейы ӕмӕ Херсоны облӕстты, Луганск ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты районтӕ, горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕн ӕххуыс кӕнын. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй ног субъекты куыд тагъддӕр хъӕуы царды ног уддзӕф бауадзын ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразгӕйӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды афӕдзы фыццаг кварталы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 12 000 адӕймаджы кусынц ӕнӕмбӕлгӕ фӕллойадон бадзырдтӕй. Уый тыххӕй Юрий Чайка фехъусын кодта ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырды. Видеобастдзинады руаджы дзы архайдта регионы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Федералон зылды фӕллойадон бадзырдтӕ бафыстой 3151 адӕймаджы, 2000 адӕймагӕй фылдӕр регистрацигонд ӕрцыдысты амалхъом адӕймӕгтӕй, 4000 та банымадтой хи куыстуӕтты разамонджытыл. Юрий Чайка куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фӕллойадон ахастдзинӕдтӕ хъуамӕ нысангонд цӕуой закъоны бындурыл. Уый тыххӕй та хъӕуы фылдӕр информацион ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнын. Ӕмбырды ма ныхас цыд паддзахады домӕнты иувӕрсты экономикӕйы архайдыл. Фылдӕр домӕнты сӕрты ахизынц астӕуккаг ӕмӕ чысыл куыстуӕттӕ. Президенты ӕххӕстбарджын минӕвар куыд бафиппайдта, афтӕмӕй 2021 азы Хицауады сӕрдар Михаил Мишустины амындмӕ гӕсгӕ нысангонд ӕрцыд сӕрмагонд системӕ. Йӕ сӕйраг нысан паддзахады къазна ӕфхӕрын ма руадзын юридикон бӕрнондзинадимӕ ӕмӕ амалхъом адӕмы фӕллойадон архайдӕй. Ацӕргӕ ӕмӕ цудыд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн ног хӕдзар-интернаты арӕзтад фӕнд кӕнынц фидӕн азы райдайын. Уый тыххӕй пресс-конференцийы радзырдта республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ. Зӕххы хай радих кодтой Реданты. Ныридӕгӕн курдиаты фӕдыл дзуаппмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Уӕрӕсейы фӕллойы министрадмӕ. Ныхас ма цыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты реабилитацийыл. Се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын сӕ бон уыдзӕн санаторитӕ Ирыстон ӕмӕ Сосновая роща-йы. Уыимӕ ма ноджы ӕртӕ сӕрмагонд уагдоны. Инфраструктурӕ сног кӕнынмӕ сӕм фӕкӕсдзӕн бӕстӕйы фӕллойы министрад. Уымӕй уӕлдай Айдарты Алинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕнд кӕнынц ӕфсӕддон цауты инвалидтӕн бирӕвӕрсыг реабилитацион центр саразын дӕр. Мы все прекрасно понимаем, что при возвращении некоторые ребята будут нуждаться в таких услугах. Мы выбрали 5 учреждений. С Минтруда России также поступил запрос, и мы очень благодарны будем, если нас поддержат. Они готовы оказать, ну, естественно, финансовую помощь в укреплении инфраструктуры этих учреждений. То есть мы сейчас готовим заявку по потребности. Допустим, где-то оборудование нужно, да, дополнительно закупить, где-то требуется там установка лифта, чтобы доступность была обеспечена, ну, где-то элементарно ремонт необходимо провести какой-то небольшой. Вот. Ну и, наверное, может быть, я буду бежать вперед, но все-таки скажу, что мы еще также заявили о строительстве многопрофильного центра реабилитации инвалидов именно боевых действий на территории нашей республики. И надеюсь тоже, что нас поддержат. Это все пока так вот в планах. 1300 ӕввахс социалон контракты фӕнд кӕнынц бафыссын ацы аз. Ӕххуысы мадзал, мадзал хи куыстуат байгом кӕнынӕн у ахъаз. Ӕдӕппӕтӕй сты цыппар къабазмӕ гӕсгӕ, уыдонӕй парахатдӕр сты амалхъомадмӕ, хи хӕдзарады райрӕзт. Хицӕнӕй ныхас цыд сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийыл. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз баулӕфдзысты 36 000 сабимӕ ввахс. Уыдонӕй 2000 ӕмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты Сау денджызы был. Уыимӕ ма ацы аз фыццаг хатт байгом кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн сменӕ. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй Михайловскы ӕмӕ Ногиры хсӕн хиды дыууӕ хайы ныккалдысты, халын сӕ райдыдтой дыккӕгӕм июны. Куыстыты гуырахст ныртӕккӕ у 70%. Нырыккон техникӕйы руаджы ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр ӕнцондӕрӕй хӕстгонд цӕуынц. Зӕронд цӕджындзты хӕйттӕй пайда кӕнынц арӕзтады, уыцы иу рӕстӕг фидар кӕнынц цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ дӕр. Осталось, как вы видите, демонтаж первого пролета. Сейчас там работает техника, демонтирует асфальтобетонное покрытие, выравнивающий защитный слой. Вот, после чего приступим к демонтажу балок. Основная работа осталась это, плюс осталось почистить русло реки от ранее упавшего двух пролетов. Ну, эту работу мы делаем, насколько нам позволяет вода. Какой-то объем из этого уже выполнен, порядком 30%. Вот. Остальное будем выполнять, я думаю, в течение там, недели-двух. Хид кӕй ныккалд, уый аххосӕй фӕндӕгтыл фӕзынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Ӕрвылбон Ногиры хӕдтулгӕтӕ нымбырд вӕййынц, сӕйраг уынджы ацӕуӕнтӕ нӕ вӕййы. Хӕдтулгӕты змӕлд дзы кӕй фӕфылдӕр, уый аххосӕй фӕндаг хӕлын райдыдта, цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Сыхӕй дӕр нӕ разилы пробкӕ суанг горӕтӕй Ногирмӕ хӕццӕ кӕны ӕмӕ сахатгай фӕлӕнц машинӕтӕ, цӕмӕй горӕтмӕ цӕуой. Эр Беслӕнӕй чи цыди, дӕлӕ Ногирбын Мархонкӕйы фӕндагыл ӕрбазилынц мӕ Ногирылты цӕуынц мӕнӕн тынг уӕззау уавӕры стӕм. Мӕнӕ машинӕты, ласӕн машинӕты фӕдыл уыдон ӕхсӕвӕй-бонӕй Ногирылты цӕуынц мӕнӕ промышленный зонӕ кӕй хонӕм горӕты, уыцырдӕм ацӕуын фадат нал и хидыл. Мӕнӕ хъӕуылты цӕуынц ӕппынӕдзух. Ӕхсӕвӕй-бонӕй адӕм хъаст кӕнынц, рыг улӕфынц. Фаронын фӕндаг сарӕзтой нӕ хъӕуӕн ӕрдӕгфӕндаг. Нӕдӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы уа, та ног аразинаг фӕуыдзӕни дӕр. Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн реабилитацион центр хӕххон уӕлдӕфы бындурыл кусы лагерь. Ам рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц пайдаимӕ. Ӕнӕниздзинадӕй уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ зонынмӕ. Сабиты ӕнкъарӕнтӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Сывӕллӕттӕ абон хъуамӕ ирон хъӕзтытимӕ базонгӕ уыдаиккой, архайдтаиккой ерысты, фӕлӕ сӕ боныхъӕд нӕ бауагъта, къӕвда уары. Уӕддӕр сын ӕнкъард кӕныны рӕстӕг нӕй, райстой ахорӕнтӕ ӕмӕ ныв кӕнынц уарзон Ирыстон, чи хӕхтӕ ӕмӕ кӕмттӕ, чи та сахартӕ. Ныв бирӕ фӕкӕнӕм, фӕхъазӕм. Ерын мӕнӕ. Ну, ӕртӕ отряды нӕ ни, ӕмӕ уыдон, ну, нӕ плакаттӕ ахӕмтӕ аразӕм. Алчидӕр йӕ отряды ныв кӕны. Мӕ дӕ отряд та цы ныв кӕны? Мӕ отряд ныв кӕны хӕхтӕ, хуыйны Нарт. Куы рбацӕуӕм ардӕм, уӕд, ну, тынг дзӕбӕх хӕринаг дзы вӕййы, стӕй хъазӕм мӕнӕ лагерьмӕ мемӕ чи цӕуы, уыдонимӕ. Ирон литературӕ нӕ тынг дзӕбӕх фӕахуыр кӕнынц, алцыдӕр нын радзурынц, ӕнкъард дзы нӕ вӕййы. Ӕвзагзонынадыл ахуырады фӕлтӕр цӕуы ныр цыппӕрӕм хатт. Ӕрвылаз вӕййы алыхуызон фӕзуӕттыл. Ацы хатт равзӕрстой лагерь Хӕххон уӕлдӕф. Азӕй-азмӕ хъӕздыгдӕр кӕны методикӕ дӕр. Ӕвзагзонынады фарстатыл фылдӕр куыст цӕуы. Уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ алы бон дӕр уроктӕм цӕудзысты, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ скъолайы знон рацыдысты ӕмӕ сын мах дӕр ам абон уроктӕ куы кӕнӕм, уӕд ма уый сӕ улӕфт у. Фӕлӕ куыддӕр хъазты хуызӕны, куыддӕр цавӕрдӕр уавӕрты ӕмӕ ма ӕхсызгон уый у, ӕмӕ ӕндӕр лагертӕ чи сты, уыдон дӕр дӕнцӕг исгӕйӕ райдыдтой кусын ацы сменӕмӕ гӕсгӕ чи ӕндӕр хуызӕн схуыдта, кӕмӕн куыд ӕнцондӕр у, фӕлӕ се ргом раздӕхтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕмӕ. Сывӕллӕттӕ 18 боны дӕргъы базонгӕ уыдзысты, ирон ӕвзаджы райрӕзтыл чи кусы, уыцы адӕмимӕ. Се хсӕн университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ профессортӕ. Фӕсивӕдӕн радзурдзысты Ирыстон ӕвзагиртасджыты тыххӕй дӕр. Абайты Васо чи уыдис, Исаты Мӕхӕмӕт чи уыдис, Багаты Никъала чи уыдис, Ӕлборты Барысби чи уыдис. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ скъолайы уыдон кой никуы фехъусдзысты, чи зоны, мӕ бирӕтӕ сӕ царды дӕр ма фехъусой. Ӕмӕ сын куы уа ахӕм фадат, уӕд цӕуылнӕ хъуамӕ зона сывӕллон, ирон ӕвзагӕн йӕхи чи снывонд кодта, уыдоны нӕмттӕ. Ирон литературӕйы классиктимӕ сывӕллоны скъолайы зонгӕ кӕнынц, фӕлӕ нырыккон фысджытӕй бирӕты уацмыстӕ рӕзгӕ фӕлтӕр нӕ зоны. Уыдоны дӕр ӕнӕмӕнг лагерь суазӕг кӕндзӕн, ӕмӕ сабитӕн ирон аив дзырды сусӕгдзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй балӕвар кӕндзысты. Ахуыртӕй уӕлдай ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитой. Ӕрвылбон сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕркӕстытӕ, ерыстӕ. Мадзаларазджытӕ сын цы зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон та иууылдӕр сты национ уддзӕфимӕ. Зӕгъӕм, нымӕтхудтӕ, ирон дзырдуӕттӕ, хъазӕнтӕ. Уыимӕ ма нӕм уыдзӕнис мастер-класстӕ бӕгӕны фыцынӕн, чъиритӕ кӕнынӕн, дзыкка кӕнынӕн, нартхоры кӕрдзын кӕнынӕн. Мӕ бирӕ ахӕм алыхуызон ирондзинады, мигӕнынады алыварс цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕ ис, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй ӕвзагзонынадыл ахуырады сменӕ ис фӕндзай сывӕллоны. Ӕмӕ кӕд ӕртӕ боны йеддӕмӕ нӕма цӕуы, уӕддӕр йӕ архайджытӕ иууылдӕр балымӕн сты. Цалдӕр боны йеддӕмӕ нӕма стӕм ам. Ӕмӕ бирӕ-бирӕ ӕмбӕлттӕ мын ссардтон. Ам у тынг хорз, хӕринӕгтӕ адджын вӕййынц мӕ Мӕ сывӕллӕттимӕ хъазын. Тынгдӕр мӕнӕн цӕуы, цӕмӕй пуртийӕ фӕхъазӕм. Тынг хъӕлдзӕг вӕййы. Сывӕллӕттыл цӕуы авдӕй 14 азы онг. Бирӕтӕн ацы сменӕ сӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг цӕуы, ӕмӕ йӕм дыккаг кӕнӕ ӕртыккаг хатт ӕрбацыдысты. Сӕйраг нысан у сабийӕн мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын, ӕмӕ мадзаларазджытӕн ныр цалдӕр азы дӕргъы уый ӕнтысы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕсарӕйнаг товартӕ бынӕттонтӕй баивын, афтӕмӕй мидӕггаг базарады райрӕзтыл архайын. Ныртӕккӕйы уавӕрты уӕрӕсейаг кондады хъомыс егъаудӕр кӕнын хорз ӕвдисӕн у. Куыстуӕттӕ фылдӕр пайда кӕнынц бӕстӕй уагъд продукцийӕ. Зӕгъӕм, астӕуккаг регионтӕ картофы мыггаг бацагуырдтой Цӕгат Ирыстоны. Компани «Фатагро» сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты ӕмгуыст кӕны Иваново, Владимиры, Рязаны, Костромайы облӕсттӕ ӕмӕ Мордовийы республикӕимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бӕстӕйы астӕуккаг регионты садзын райдыдтой цӕгатирыстойнаг картофы мыггаг. Фӕсарӕйнаг товартӕ бынӕттонтӕй баивыны фӕлгӕты куыстуат картофы тауинаг бацагуырдта Фатагройы. Компани мидӕггаг базарады раззагдӕрты хсӕн ис. Это известное предприятие, уважаемые люди и хорошее качество. К ним многие обращаются за семенами. Нам интересно с ними работать. Ну а второе, самое главное, наверное, совместный интерес еще и в том, что сегодня вот мы воплощаем программу импортозамещения. Появилась возможность внедрять наши российские сорта на наших полях. Ну вот и мы стараемся вот сейчас под эту программу, так сказать, увеличить количество клубней для того, чтобы их можно было высаживать на просторах России. Дӕллаг Новгороды агрофирмӕ «Искра» ӕмӕ компани «Фат Агро» парахат кӕнынц картофы тауинаг. Ӕнтыстджынӕй зайын кӕнынц ног мыггӕгтӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны специалисттӕ алкӕддӕр сты къӕрцхъус. Уавӕр иртасынц картоф ныссадзынӕй суанг тыллӕг сӕмбырд кӕныны онг. Кондады алы къӕпхӕны дӕр ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ дӕттынц. Мы здесь сажаем не один сорт картофеля, три сорта картофеля. Это инноватор, белокожурный сорт, и два краснокожурных сорта. Это Ривьера и Романа. Каждый сорт, конечно, он обладает своими свойствами и требует отдельной технологии. Начиная с густоты посадки, затем обработок, химических обработок, то есть одни сорта более устойчивы к болезням, другие более восприимчивы, то есть специфика у каждого сорта своя. Ай та Вологдӕйы област у. Совхоз Рамини цыппар азы размӕ фӕзынд. Фылдӕр кӕнынц картофы мыггаг уадзыны куыст. Ӕмгуыст кӕнынц се мбӕстаг куыстуӕттимӕ. Компани Фат Агро-йӕ самал кодтой ӕвддӕс тоннӕйы картофы тауинаг Ред Скарлет хуыз. Довольно такая, ну, уже известная компания, как бы, поэтому мы вот с ними и начали сотрудничать. Уже она большая компания, как бы, развивается. С виду мы видим, что картофель достаточно, ну, семенной материал не поврежденный, не гнилой, как бы, имеет хорошую структуру плотную, твердый, поэтому качество семян отличное. Этот сорт, он 70 дней, как бы вегетация его от посадки до уборки, то есть 70 дней пройдет. Ну, в зависимости, то есть еще от погоды летней, может быть и раньше, как бы, и может быть и до 60 дней достаточно для этого. Вологдӕйы областы картофы куыст кӕнынӕн иттӕг хорз климат ис. Ныртӕккӕ быдырты ныссадздзысты картофы хӕрзхъӕд мыггаг, райсдзысты халдихтӕ. К посадке он прогрелся, набрал свою температуру и все, вот земля набрала свою температуру, мы высаживаем ее, все. Цӕгатирыстойнаг картофы мыггаг ӕрвылаз бацагурынц фылдӕр регионты. Фат-Агройы программӕйы архайынц Ивановойы, Владимиры, Рязаны, Костромайы областтӕ ӕмӕ Мордовийы республикӕ. Картофы хӕрзхъӕд мыггаджы куыстӕн Фат-Агро бындур сӕвӕрдта 2007 азы. Уӕдӕй абонмӕ Цӕгат Ирыстойнаг компани ис бӕстӕйы базарады ацы къабазы раззагдӕрты хыгъды. Картофы сыгъдӕггонд мыггаг дӕтты хорз тыллӕг, хорз хъомыс у бӕстӕйы кондады ӕвӕрӕнтӕн дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Елена Смирнова, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон театрмӕ ӕвзонг аивадуарзджыты театр «Саби» архайынц тюркаг адӕмты ӕппӕтадӕмон ӕхсӕрдӕсӕм фестиваль «Наурузы». Цӕуы Казаны. Форум сӕмбырд кодта 1000 адӕймагӕй фылдӕр ӕгас Уӕрӕсейы. Уазджытӕ та ӕрбацыдысты Турк, Казахстан, Узбекистан ӕмӕ Киргизийӕ. Программӕйы ис 29 спектаклы. Ирон театр равдисдзӕн Шекспиры трагеди «Ричард ӕртыккӕгӕм», сабитӕ Ацӕмӕзы алӕмӕты уадындз. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ ацы аз Казаны фестиваль баст у Цӕгат Кавказы адӕмыхӕттыты театртимӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.